بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هردفتوتا خينيا قنين هردفا جرتن قنين سجنتاتين هردفا جرتن دوران درسه بكا جرتنت نجيني ربي سلامني ربي أكسب ماس واني المنا ماتي في الدنيا آخرة تلو رب إسني فاقنو بكجر تريت إسني رت هاجرات تون إسني جا دعاء إليه يرو قدام توم مرة أركودان دبافان سينا نين أركا أنا دور أمو ربي تو سني فرق خبر رئيس دور قلبي ليا دي ربي تو بيغاف ربي جزاء خيسن جنة نسني ها خفلو وان هملتن خيري تيسان الرد طلتو الدنيا آخرة غيزت قال ما ربي سني هاجه هو يدن وان هم تورات اللي خن يادي ربين هم توسا طلتو رد هاي جيروف أكنو ما يسنين جتشا الروين كبدر ياد ربين أنا نافيدو إسنين نسافيدو خاني نافيدو ثاني نافيدو وين كبدر ياد إيه سجل رلاته نما gaafa duraa nuuf tolu nuti hochi booda galata galchineefi nama arkamuu keenyaaf eega rabbiiti sababaa nuute nuti hoo galata galchineefi arrawaa yaada abbaatiin dubbachuudhaa deema akkuma sagantaa ammaan dura dubbannetti jannanni hirphaa haadhaa jala jira jennetti sagantaan san gabaabduudha arrawaaya haadha abbaati seenaa takka irran naqaase duuba laata seenaa san yaa kan qaadhima tanteetiif waan adda addaa kompiitara haa tahuu hamartii haa tahuu sa'aa haa tahuu maaligaa maalin GSM waan sexootaa jaanka qaadhimaa teetii kannite هذا أبغان كتيو همم تكهن تلاته هم بس أول قابل نومه نمني هذا من إسا مالكا هذا إلمان إسا فودة إدو بشننا بكا أدى جيسه نيانو كنيس نجرابر داوي ون داوتهم كنيس نجرابر جته هذا في أبغان كيهو همم تكك أودر راغوتف مو كنين تاوي زانيف بوقون انتو إزانيف أردنا والقافن لان مي بودي ديبي أدومات ساقنتاتنا دقيفة شو دجرتو ربي سيارك ماس ربي قد سيارك وان أمة تيتي بيتي أمة تيتي مال بيتي كلمات تيتي مال بيتي نما جالل لي تيتي مال بيتي أمة تيتي مال كان نتيتي أمة هذا منا كان كيتي جالله دنتيجو تاني فوته مال كنته فيزيو أوفاقا حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا أصوغو يان غافة ميزان دفن إف غافة داجي وزنوها قبل أن توزنوا أدو ميزان دفن إف ما إف ميزان أجي ميزاني مي ميزاني فإن تنجو منها تنجو من ذي عظيمة وإلا فإني لا إخالك ناجيها يوني في أمّا كان نجيا باتوتاتي أمّما أمّا دي جاتنين كان نفتنا كان كاس أباغيا كاس جي ولله لي يوني في أمّما دالي أمّا تنتدي في أباغان كدي بيروته الحمد لله جي يوخين أمّما نفدا كبيها ما نفدا كيف ترى في وانت كبوار رامبو فنيتشو ينجلال سيسوغورسي الرا من كان أبوه وأمه على قيد الحياة نما أبانسا أمانسا الدنيا رجلين بانا بيخي خون سلطو خطاني يوهالا إسلام ما قبنين سي خطان الحمد لله خامن تردواني ونسيها في والا ما سيها في إسانيف ربي خدته إسانيف رانيته واسدقة شورافي نما إسان در جالتن جالل إساني متنفع شورافي
saahiba abbaa keeti saahiba ummaa teeti nama dur ummaa teetiin hedduu wal jaalatan yaadattee hanga isiin way ummaa isaa way beeytanii haadha isaa way beeytanii amma isiin jettu takka ziyaaraa bira dheeytee way abbaa isaa way beeytanii amma jedhan takkatti toltuun haadha abbaan eega addunyaa irraa kutanii nama isaan laafina dhiisan obboleettii tante intala silaa isaan rakkootti dheeyne totto'attee silaa ayyoonii fi abboon jiraatanii har'aan tana waa akkanatti hin dhiisan jettee waan silaa isaan addunyaa irra jiraatanii godhuufi ilmaan kan kee isan keessaa obboleeyyan kan kee akkasitti to'atu rahima isaanii adeerran kan kee haboolee tante nama isiin obboleeysa obboleeti jechaanii turte ka yookaan eessummaan kan kee maxxanfachuu saahibban isaanii shariika isaanii ka addunyaa irratti isaan walis saahibaanii maxxanfachuu rabbi isaanii kadhachuu isaanii sadaqachuudha kan kute ani eenyuun baan amma nama abbaan isaa ummaan isaa addunyaa irra jirtu bakka rabbiin si jiraachise alhamdulillah ji seenaa tana waa malee hin kaafne seenaa takka ka'oomsa sagantaa tanaatiif ajaa'iba nattee raajii nattee dubbii tana dhaggeeffadhame nama tokkootiitu biyyootuma arabaa kana keessa intala takka fuudhe intalti inni fuudhe jannanni jannata deemu kun gaariidha wal harkatte duuba ilmoo akkam fuudhe ilmoo jaalala haadha abbaarra guddatte ilmoo namni dubartiin gari ta'ettuu jira yeroodha nama tokko jaalattee ni heerumaaf deemtu haadha ni qabaa jettee tafirraa gaafattuu jira abbaa ni qabaa jettee tafirraa gaafattuu jira ta'ettuu jira bargaa gurbaan qooqaadha bar haadhalleen qabu jenii haadhalleen qabu jenii bar jettee tan akkasii sababa saniin faarsituu jira dhugaa haati gariilleen ta ilmoo akka waan masaanuun bira dhufteellee taatulleen haa taatu laakiin jibbansa haadha gurbaadhaa bakka san gahuun sirriidhaa miti seenaan inni himuudhaa deemu tuni seenaa intala bu'aa haadha abbaarraa bu'aa buufachuun bu'aa isiin qabdu barte akkuma ta'e isii deesse ummaan isiidhaa ummaadhaatti ummaan jaarsa siidhaatiis naafis ummaadhaa tabeeyte saniin dubbachuudhaa deema tana fuudhee intala nagaa fuudhee kan hireen tante karaarra jirtus gurbaa nagaa sitti haa qabu intala nagaa sitti haa qabu kan fuudhuu barbaadus heerumuu barbaadusi akkasuma ammas ta heerumtee bultii jaaltelleen waan ilmoo teetirraa booda arkachuu feetu akka ilmoon teesii tahuu feetu jaartiin ilmoo teetii booda akkasi godhuu feetu waan isiin sii tahuu feetu santa nama dalagu ammaan si haa godhu rabbiin seenaa takkaa yaadadhe boodoona duraa kutti hin beeku ammaan dubbadha dubbii taan hin adda dhaabee nama tokko booyee dhufee na himate yaa sheeka rabbinaa kadhadhu yaa sheeka rabbinaa kadhadhu ammucaa kiyya kan akkaan hin jaaladha gurbaa kiyya kan akkaan hin jaaladha ilmoon isaa immoo na jibbiti harkaatiyyan feetu mee rabbinaa kadhadhu jette meenis ni gorsinaa rabbiis ni kadhannaa gumaan jeeni yaa booyatte hamma feetan du'aayinaa kadhattaniis waan naan qeebalamneef hin beeka jette duba maali gaafa duraatiin gaafaan abbaa isaanii heerume ummaa isaa akka malee godhe sanuma rabbiin irra jiruudhaan narraa kafale jette duba hin jeen duba yaada bolu hin jeen maqaa maalirraa dhawame ati rabbiinuu si araarame hin jeerati akkamit jennaan dhawamii bakka irraa dhawamte wallaaliin abaarsaa beeki abaarsa tirfiidhaati abaarsa dabalataati jechuudha dhawamii bakka irraa dhawamte wallaalii hammasuma namni hin jiru baramma hammasuma hin jiru laal gaafaan dura abbaa isii abbaa mucaa kanaa heerumuun jette ummaa isaa akka malee godhee odoon dhiifaman gaafateen addunyaa irraa galteette arra sanuma karoosuma naan deemuudha jirti ummuma saasan bakkaan itti arkee araarama kadhadhu dhiifama gaafadhuun qabu karaa dachiidhaa garaa dachiidhaa jirti mee waaltu naa hafeetteeti achi booda duuba
eega if beeyte isuma sun ibaraarama kadhadhu ati toobannaan asii tun siif sirrooytiin jeen duba yeroo xiqqoo booda duba gammachuudha himteesiin san deebite namni dhawamee bakkuma irraa dhawamee oolee fi beekallee alaamaa toobaadhaati bilaashettan alla koyne beeka alhamdulillah waa malee tan alla koyne quba qabaadha maal yooni fi attan seenaa tanaan dubbachuudha deema akkasigaa gurbaan intala fuudhe seenaa teenya irratti hin deebi'a intala fuudhee otooni fi waliin deemanii waliin ta'anii guyyaa tokko fuudhee makiinaa konkolaataa manaa kana qabaa iddoo bashannanaa geessee bakka daawwiidhaa geessee akkasi wajji nyaatanii tana ummaadhaa geessu tana ummaadhaa geessu tana ummaadhaa geessu jee fuudhee geesse duuba yeroo inni waan adda addaa fuudhee akkasigaa bira dhaqanii sha jenii ummee amma dhufne jenii nagee annaa dhuftanii jettee gettaan booda galgala yeroo mana galan yaa abbaa mana kiyyaa wayiin si gaafadha jetteen guyyaa tokko ummaa tantee tana fuudhii manatti ittiin fidinii bakka bashannanaa bakka nuti dheeyne sun ummaa tantee tana geessi jetteen birgaa bakka bishaan oowwaa jira bakka daawwatanii jira bakka adda addaa jira abbaan kan kee eega du'e waggaa 18 ga'ee jira jetteen abbaan isaa waggaa 18 ga'ee jira takkaa ummaan tantee tun deemteen beeytu magaalaan isii duubaa jijjiiramte iddoon bashannanaa ta adda addaa tam waal fakkaattu sun isii booda godhamte mee magaalaa tanaas haa bartu guyyaa tokko isii qofaan deemi nuti isin jiraatan jetteere akkasit dhaqee ummi guyyaa boqonnaa kaas deemu faraqaan sii hiti taraan sii wajji yaana jeen kokkofaltee ani maaliin godha yaa maaliin godha awwayin ijoolleedha jetteeni lakkii ummi ijoolleedhaa miti akkasuma wajjin numa yaanaa jeeni boodarra gaaggu dhugaa ta'uu garte haatini gagammaddee mee ijoolleen fi haati mana keetii wannaan arraanumaa fi sii jeen jechuudha gaabbina bira kaayee duraan dursee gaa fuudhee bakka magaalaa geessee dahaba ni bitee fi huccuu ni bitee fi eega achiin booda bakka qaama maali bishaan oowwaa bakka adda addaa tana ni geessee ni qulqulleessee achirraa ni fuudhee gaa walii iddoo bashannanaa tan isiin gaafa dura manni asitti hin jaaramne qa alla dura asitti hin jaaramne qa abbaa keetii wajjin dur gaaf tokko as dhufne bakka isiin jettu tana hunda bakka liiftiidhaan ba'an tana hunda qa waan takkaan dhufin qa amma 18 gure biyyan addunyaan barjaboo deemte waan isiin quban qabne bergaa baay'ee agarsiisa achi gubbabbaasee attaan daawwachiisee bergaa arra ummaatiyyaa wajji jirra jee liifii seenee waan adda addaa godhe duuba yaaboo ummaan isaa tuneefiifis nama waa xiqqashoo wayyaati xiqqoo wayyaadha isiinis namni guddaan kun beektaa waan itti kannan tana inni jabeeffataa mire waan jabeeffattee qabdu qabdi amma gaa bakka nyaataa tana guuni fi dhaqan waan as fuudhee guuni fi kana dubbisu waan nyaanni irra barreeffame tana guuni fi dubbisu yaa umma gaafumaan anjoolleedha haati kana tattabattu kannaa fi abbaan kan kee kana dhufne nyaata maala jennee kana dubbifnu sun yaadadhe jennaan yaa ummaatiyya bar deeyni ati narraa qabdu sii galchuudhaa miti kuni bakka dhibba keenya bakka takkan ga'u bar ganaadha waan gaafa duraa magaalaa dheeteeti ilmooti jettee naa bitta ani har'a sii bitutti hin jiru na duuba nyaata bareedaa nyaattu ansi duubatti nyaata bareedaa nyaadha yaa ummaatiyya haqa kan keefirraa geessuun yoom dhiyaata jeen akkasitti yaa ilmootiyya sihi haadha mana kan keetiiti ilmootan teeti ilmoon teessan isinitti hin jallatin hamma addunyaarra jirtan ilmoo teessan irraa gammada jetteen fudhadhu yaaboo dahaba du'aayin haadha abbaatii dhaqqabadhu wanni hin siin jiru akkasitti duuba kaatee suuta akka inni karaa mana fincaanii seennaan nama dubbiftee mee guyyaa tokkoon dhufuu barbaada dafa akka wanti teessaniis nanaqa
guyyaadhaan dhufu ka hoteelli kun guututti if dura kafalee bashannana isaa cufu anis jetteen inni guban qabu lakkoofsa isaanii ni kannaniif lakkoofsa akkaawuntii irra neexuutis herreega isaaniitis ni kannaniif guyyaa akkanaatti ati neexe taanaan guyyaan keeti jedhaniin akkasii bilbila siidhaatis kanniteef akkasumaanuu bilbila kam kanniteef kan mucaa siidhaa kanniteef barga nama guddaa guni nama totorree bibarisiinis wayyaadhaa sitti muttiin jiraame amma maallaqa kutteetuma kan isatti nimin if dura neexe maallaqa hoteela waan bashannana guyyaa tokko if dura neexe yeroo if dura neexu guyyaan osoo ifin gahin tarabbiitti dhufteesi laalime amila qaleelan wa ujira kasiiran xiqqoo dalagee galata hedduu galfame barseenaa akkanaa wanni walitti dhiyeessinuuf akka irraa fayyadamnuufi ani hoo akka keessa jennuufi anis akkaan jiru atis akka jettuufi yaaboo bilbilli irra bilbilamee ummatan ta'eeti fayyaan qabne hojjaniin eegguun fedhaqee kun oduutee jirti akkasi gaa amma booyini booyee kaayee silattuu ummaasaati gaa nama du'e booddii awwaalomaanii gaggeeffate ummaasaa eega ummaasaa gaggeessee guyyaa sadii moo kana ta'an booda bilbilli dhab irra jee maaliif goone fi joo ati abaluutii mi jeniin duraanuu bilbila isaa kanniteef beek ummaan dantee abaluutii mennaan booyee bushuk jee maal barbaaddan duuba maaliif gaafattan jennaan guyyaa dhiyoo kanaas dhuftan ummaan dantee hisaaba kafaltee turte baru akka inni raanfanne isinii hoteelli kontaraata keessanii ummateetiin maallaqa kafalee jeniin jechuudha achi booyisa bushuk jee akkasitti haadha mana isaatitti himee bilaashin maallaqni baduurra janii haboolee isaatis fudhatee ilmaan isaatis haadha mana isaatii waliin dhaqee waan isiin osoo neefi jirtuu kafalte san waan osoo isiin jirtuu kafalte san nyaatanii waraqaa takka bakka san kaayyatte waraqaa yaa ilma kiyya galata addunyaarra naa kafalte siifin kafala ji'eeti anilleeni jannata wal agarraa naafi ati jechaa waraqaa katabattee kutte laa ta'e eenyuutiitu kaatimaa gaarii waan gaarii ummaarraa akkasi buufate ummaa isaarraa wanni isin jechuu barbaadu obboleessa kiyya obboleettii ummaa teessan bira taa'uudhaatti hajamti wajjin iyyaa'uudhaatti hajamti nama wajjiniin ummaa isaatii wajji deemuu qoorreeffatu jira nama maali akka waan isa fokkiftuutitti seenaa baay'eedhaa jira asirratti waa yaadadhe akkuma seenaan gaaroomina garaa nama balleessitu jirtu tan badoomina keessa garaa nama balleessitu jirti mucaa tokko ture ummaan isaa ija takka hin qabdu yeroo inni ijoolleen mana barnootaatii booche mucaa kiyyaa booyaa jettee deemti inni maa dhufta jeeti kana ijoollee keessaa oofarra baasa ish maa dhuftisa tun jee maaliif alla ummaa tante ijji takka bal'aadhaa naan jaan jechuurraa ibir natti dhufinati jaan oduma akkanattuu mucaa barsiifattee eega barsiifattee yuunivarsiitii dhakkute mucaan yuunivarsiitiis baratee barnoota biyya alaa harkate eega dabre booda guyyaa tokko haadha tanaan dawwalu ka ijoolleen ollaadhaa biraaf dawwalu bilbiltuuf guyyaa tokko akkanaa jeen bilbilu guyyaa boodaa duuba haadha tana dubbiin itti jabaattee boodarra mana tokko gurgurtee bilbila isaa barbaaddattee dubbifte yaa ilma koo maallaqaan si erguu deema jennaan meeqanaa ergita jeen illaa mana gurguratte isin hambanaan si erge jennaan abaluun naa kanni jeen eega kannuun san dhugaa taate hay eeysaa dhiiroo maallaqa harkatte eeysaa maallaqa harkatte ji'ee gammadee guyyaa bilbilee dubbisuu eegale yeroo kana booda bilbilli isiidhaan raacite yeroo raacite ni dhufe gandee hay taraa takka qofa maallaqa namaa ergitee usti jee yeroo dhufu mana isaa nama biraatii keessa jira mana siidhaa ka isaa immoo eegaa jetteen akkasi keessa jirti gojjoo siidhaa takka gurguratte maal jennaan barummaan dantee mucaa tokkoof maallaqa ergaa addunyaarraa deemuuf hin deemaa nin dheebodhee isaafi yoon takkuma isa dubbisee haloo jee sagalee isaa sababa maallaqa saniitiin dhagee jeetiin gurguree jettee sabab maallaqa sanii maallaqa mana siin ergine jeniin baran daadhat duutee jeniin ummaan dante manni kun mana isaati jabeessaa jeniini
يا بلويسو نما غري جرا خان غبان نما خان سوران سا دي سوران سا نما خط ابيان سا بننسا غوني في جنبر جوين تون غلطه نما انغلچتو سينا جوول بايران دبسي نمچ جوwe tolee fi mana nyaachise guyyaa booda dhoyte isa jeefte me takka jawwe nama sare nyaachisa agartan adurree nyaachisan gartan jaldeesa nyaachisan gartan waraabeesallee kan harkarra waasi fudhachuu malee sinyaanne kan yooni fi ati tolte beeladaadhan teetillee gaarattillee eegullee gartan jawwee galata nama galchitu gartanii dhageessanii hinjiru jechuudha. Maaliif asluma waan hamtuu taateef jecha nama garii akkasiitii jira. Ummaa isaa yoonii fi gurraattii taates, yoonii fi hokkoltuu taates, yoonii fi ijji takka bal'aa taates, lachuu bal'aa taatus bishaanii fi haati hamtuun qabanii jira. Ummaa tantee gammadiin atiin bareedaan kun isiidhaan raan argamte. Abbaa kan kee gammadiin atiin bareedaan kun isarraa argamte irraa oliin qollifatin. Yoonii fi inni nama waan bobbeene ta'e qaqqaraa isi bira taa'e abbaa namaa si kofla akkanan jiin jii inni nuu gaafa duraa gaafa ati ijoolleedha akkasii si barsiisee bakka tanaan si geeme. Abbi akkana ta'e tunis akkana nama abbaa afaan gadi ugguun yeroo inni haasa'u caccabsu fa'aa bira taa'ee ijoollee hiriyyaa isaatii wajjin itti kofloo jira. Nama haasa'u isaan dandeenye fa'aadhaa jira. Nama yeroo hunda isaa dubbisuu hin dandeenye jira. Kan ummaan isaa dachii goojoo keessa jirtu gurgurtee jechuma isaa daartee jechuma isaatiif dharraatee ergitee bilbiltee fi barandaa biraa duutu fa'aadhaa jira. Mee guyyaa tokko qaadhimaa tanteetiif amma kannite ummaa tanteetii kannite jaalallee tanteetiif amma kannite akka isiidhaa wajjin hin taate kuuniif hin jiru magaalaa keessa deemtee iddoo bashannanaa bakka adda addaa waan garsiiftu hunda garsiiftee ummaatiyyaa duratti haqaa beekte isiin bergaafa duraa si duuba hin nyaattu hin dhuytu si yaadatti bar foon bareedee harkattu nyaata bareedee harkattu si yaadatti ilmoon tiyya sun laata ifi akkamit jiran jettee ijoollee keessa si millattee yoonii fi si dhabde isin asii kana nyaattanii inni fi ala jiraa bar akkatti jiru abaluu qiyyaa hun beeku jettee boochii bar san galanni siidhaa irra huccuullee wayaallee yoonii fi bitan takka jaalallee teetii hogguuniif hin binne isiin tunuuni taati. Tarraa gadi akka waan isiin tun waan tana bira qottee haraami hin tahinaa jechuudhaan dhaammachuu barbaade yeroo nani taakkuu dudubbadde dhandhuma akkatti hidhattan abdiidhaan qaba insha Allahu ta'ala jabaadhaan isin hin jaa haadha abbaa keessan ka addunyaarra jiru dhaqqabadha ka akhiraa qote immoo du'aa'ii godhaadhaaf waan ammaas isaan gaafa jiran silaa dalagan dalaga fakkeenyaaf rahima isaanii aanaa isaanii akkasuma ammas saayibban isaanii maxxanfadhaa jabeeffadhaan isin hin ja'a. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.